Вячеслав Карпов уолун кытта, Байбалы кытта билсиһинэ Уонна Байбалы кытта бааты кэпсэтэн, ипсэтэн эмиэ маннык маннык кино старый диэн хэрэппиппит. Онон киинэҕэ добро биэрбит, онтон Вячеслав Карпов кэргэнин кытта Татьяны кытта көрсүбүппүт. Ол иһин буоллаҕына олох наһаа үчүгдүк ылыналлар, ылынаннар добро биэрэн, кэпсэтэн алтыһан киинэ таххыбыта диэххэ сөп. Уонна махтанабын. Ото хапсыһыгантан ото мөккөр баҕа эмиэ буолбута бутта. Мөккөр буолбута. Наһаа холобур били биографиятыр туох моменнар бааллар диэн. Аны бэйэн видеоҥ олох интернет ситимигэр тарҕаммыта күстээх тылларын. Чулуттан чулу киинэлэр биһиэр остабыт диэн тыллар бааллар этэ. Ити оттон бэҕэр эрэргиттэн дуу эбэтэр продюсерскай эмиэ ньыма нуучалайта ход буолан сөп буолай. Хо оттон дьигинэн бу тоҕус проектаахпын сөп. Онно улаана иннибэр туох күүтэрин билэбин. Уонна бэйэбэр эрэллээх, бэйэбэр хамаанда бар, бэйэбэр эрэллээх буоламмын инник тыллары хааммытым. Да, маннык наһаа маннык резкай тыл буолуон сөп, наһаа маннык ким эрэ задевайдыр буолуон сөп, ким эрэ хайыан сөп. Но именно бэйэм проекттарбы итэҕэйэр буоламмын инник диэн эппитим. Олох маннык көрөбүн уонна туох этэҥҥэ бардаҕына инник буолуон сөп. Инник эрэ буолун диэн олох Тугун инник тыллары этэн бараҥын онтукаар эппиттиэхин наада буолаа. Аа, оннук буолаайы. Холобура, былырыын буллаҕына быйыл киинэ устабыт диэбитим, былырыын киинэ устубутум сентябрь, октябрь. Онно быйыл киинэ таһаарабын диэбитим, быйыл киинэ таһаарыам. Ону тутуһа дьабын. Онно именно хаамай үчүгэй киинэлэр бу киинэттэн хаалыныахтара диэммин хин биир тылбын хин биир биэрэ дьабын. Именно онно намек бар. Именно хевлигин буолбатаҕына бу последующем аайах ол кэлиэҕэ диэн. Именно бу тох хин биир оннук буолар диэммин билэбин. Онтон ити айдаан буллаҕына Ини кытта сөбүлэһиэм этэ бу доҕорбун, холобура мин хаамай үчүгэй маннык доҕорбун именно куһаҕаннык көрдөрбүт буоллахтарына или туох эрэ инниги этиэхтэрин баҕарбаппын үрдүнэн маннык көрдөрө испиттэригэр син биир кыыры хаһап. Но бүдүрүйбүт киһи бэйэтэ сылдьарыгар кини кытта сылдьыбатахтара буолуо. Үчүгэй кэмигэр сылдьыбыттар буолуохтарын сөп. Холобура, дьоннорбун куһаҕан өттүнэн көдөрөппүн баҕарбаппын бытта. Онтон именно мин хахам норуотугар бу дьиҥинэн олох ыарахан баҕайы. Ону улаана бэйэлэрин сүтэрбит, бүтэрбит уолаттар, дьоннор даже маннык кыыс аймах буолан сөп маннык туох ыарахан түгэҥҥэ түбэспит буоллаҕына бу киинэ көрдөҕүнэ олох маннык чэ манныктан бу киһи таҕыспыт буоллахха мин эмиэ таххыаҕым мин үчүгэй буолуоҕум диэн мин киһи буолуоҕум диэн оннук вдохновение биэриэхпин баҕарбытым. Оннук уонна киинэ диэн холобур на основе диэн батта на основе диэн батта ровно буолбат буолай. Да, да. Батта ровно кинигэ курдук буолбат хим биир. Холобур режиссер бэйэтэ кыратык эбэн хабан киинэни били кульминационный моменнарын хайыр булай. Түргэтэн биэрэр булай. Уонна интириэһинэй оҥоро сатаан холобур кыратык уларыты киллэриэн сөп. Да, кини искусство диэн оннук буолар хим биир. Уонна Ону биһиэни хахалар хардаар оннук өйдөөбөппүт били хараазы. Анда киһи дьинах киһи буолан да. Онно улааны ити туох холобура мин 100 киһини эмтиэм этэ да, чем маннык аяк киһиттэн, онтон аяк киһиттэн буолуо да. Хим хаҥарыллыы кэриэтэ тыгынча киһини эмтээбит быдан ити жертватын быдан сөбүлүүбүн. Холобура, тыгынча киһини эмтээбит буолуохпутуна, бу киинини эмтээбит буолуохпутуна уже ити ити аата сыала сыалы ситистибит диэн буолар. Кимиэхэ эрэ туох холобур биэрэн маннык бүдүрүйэр көнөр диэн санаа биэрэр ордук буолар. Оннук санаа биэрэр буолуохпутуна ситистибит диэн буолар. Уонна история быһыытынан Былырыын Триумф киинэ уонна хапсыһыы киинэ тахсыбыта это историяҕа ынырыктык туох. Мээнэ буолбатах дии санаабытым. Именно две сторона медали көстүбүт. Триумф золотая, онтон хапсыһыы хара. Уонна барсы ити инник туох туох өттүнэн барсы история быһыытынан ынтык туох атын баайы оннук хөпкө таххыбыт дии саныыбын. Но мин хим биир төһө даҕаны инник айдаан буолбутун үрдүнэн туох үрдүнэн буолбутун үрдүнэн хим биир мин хара түтүө баар буолуом этэ диэн мин билэбин. Оттон спортивнай тема устунан кэнники кэмҥэ туох оҕусти? Элбээт ити. Олох мас тардыһар уол туһунан. Спорт диэн уосайынан олох Билигин Диодор оҕо таххаара турар. Үчүгэй аһаа. Тоҕо ити теманы таалалларын режиссердэр. Наһаа дьоҥҥо хайыһыахпыт Спортка буоллаҕына спорт бэйэтинэн хаһан даҕаны надоел буолуллубат. Спорт диэн биһи вообще олох оҕо ааспытыттан биһиги иннибитинэн олох олох хаалынна спорт уже тустуу, схватка, хапсыһыы уже наар баар этэ. Билигин була спорт диэн драма. Спортка эмоция баар, спортка туох баар, төһөнү баар маннык спектр эмоций барытын киллэриэххин сөп. Төһөнү баар онньоххун сөп. Тыыннаах буолаа. Итиннэн, аха. Тыыннаах буолаа. Аха, уонна хамсааһын бара турар буолаа. Аха, уонна спортка буллаҕына бэйэ-бэйэтинэн сценарий баар диэххэ сөп. Бэйэтэ маннык сценарий туруоран биэрэр. Боростуой драманы маннык уһул антон спортка аха сценарий баар. Примерно маннык бу холобура маннык көрүҥ таллыбыт да. Онно көрүҥ талыллыбыт, онно маннык маннык гыналлар диэн маннык примерно маннык туруотталаан биэрэҕин. Уонна уже оны сценарий хуруллар диэх курдук. Уонна ити тоҕо уһулаллар диэтэххинэ, онтон уһулаллар диэххэ сөп. Ото эн этэрин курдук били судургу хос буола спорт устар. Олор этчиллэр кыайар. Сценарий почти биир буолаа. Аха, тон тоох курдук короче, оннук. Дьигинэн киинэ устаһын бээтинэн ынтык тоох ыарахан соҕус. Энергия наада, уот наада, эдэр маннык тохтор тох ресурс диэн бааны киһиэхэ. Ол иһин буллаҕына олох маннык уоттаахтык киирэртээххин спортка эмиэ спорт драманы устар буоллаххына спорду уоссайын устар буоллаххына да уоттаахтык киириэххин наада, ол уоккун сүтэримиэххин наада, олох башы олох от начала до конца заряж буолуохтааххын, онно киирсэрдии бэлэм буолуохтааххын. Ол иһин буоллаҕына наһаа судургу буотах, ким эрэ киирэн баран олох кыайбакка тэйэ алын сөп. Хатаан устумуон сөп, кэһиэн сөп. Ол иһин буоллаҕына үчүгдүк толкуйданан баран киирээрин диэххэ сөп. Спорду уһулар буолуоххутуна. Ол иһин буоллаҕына иннэ олох кыаттарымыахха наада. Бу хапсыһыы бэйэтэ съемката даҕаны, туга даҕаны бэйэтэ ыарахан баатык ааспыта. От начала до конца бүтүһүн ылы олох хапсыһыытын бэйэтин ыныртык хайаабыта. Миигин устар буоллаххына барса дакаастаа диэх курдук буолбута. Олох уста сылдьан элбэх баайы ходугуну көссөн устан баран Устуктары дии. Аха, туох 2 мөлүөҥ, 2,5 мөлүөҥҥэ иэскэ киирэн, банкрокка баран диэх курдук уонна постпродакшн бэйэтэ монтааһа, звуга, таҥаллара, туга барыта ыарахан баатык барбыта вообще туох баар маннык туох хас биирдии деталин даже таххыбытын кэнниттэн хас биирдии маннык деталигар иһин биир наар маннык охсуһа дьыбытым наар маннык туох наар киирсии наар туох эрэ маннык интириискэ маннык оннук маннык короче олох бэйэтэ оннук хапсыһынарбыт ыйыахха сөп олох династия дакаастаа бу киинэ олоххун баара диэн Олоото хас биирдии киинэ бэйэтэ тыыннаах аха бэйэтэ тыыннаах аа олох династия олох туох курдук буолбута бэйэтэ боевой сбор курдук буолбута уонна бу киинэҕэ үлэлээбит дьоннорбун махтаныам этэ. Бу Малика, Мария Захароваҕа, Дима Димаҕа бу мин мин эчийбит уол баар. Уонна бэйэм чугас дьоннорбор олох наһаа маннык ити киинэҕэ улахан уровеҥҥа таҕыстым диэххэ тоҕо диэн наһаа ыараханнык көрсүбүтүм уонна бүтэһигэр буллаҕына махтаныы диэн баар буолуохтааҕын өйдөөбүтүм уонна туох итин ити киинэҕэ маннык дьэ бу киинэҕэ киирдим диэххэ сөп. Улахан Бу киинэнэн бу киинэнэн улахан диэххэ бырайыак кэнтэн опыт булаай олох туох курдук тун дьэ дьиинээхтии маннык киирдин диэн маннык туох кэлбитэ Бэлиэ. Да. Нууччалар знак курдук. Уонна бу табаарыһым маннык тэтэрэ дьиинээхтии киирдин бу киинэҕэ диэн бу иннинээҕи киинэлэрин хаһан баҕар ньух дьыбытым буолуо наһаа хайыгытым дьэ бу киинэнэн киирдин диэн эппитэ. Ону кытта сөбүлэһэбин. Атын киинэлэри көрөҕүн да хахалы киинэлэри? Хахалы киинэлэри хоох наһаа көрбөппүн. Тоҕо дэгин мин хин биир конкуреннарым. Онтон билигин наһаа оннук олох кыһыра-кыһыра туохара буолбакка наһаа конкуреннарым дии-диигин маннык хайаабаппын. А так буоллаҕына холобура билиэт ылаһаммын киири киинэ көрө барбаппын диэххэ сөп. Бэйэм Конкурент диэн тоҕо конкуренциялаһсыгыт? Оттон син биир конкуренция хин биир хин биир баар. Баар буолуохтаах. Хин биир баар. Баар хоҕун да үрдүнэ хин биир баар. Тоҕо да диэн хин биир туох курдук күрэхтэһии курдук хин биир. Эн күрэхтэһиигэ тиийэн бараҥҥын эн мин бастыахпын баҕар иһискэр бастыаххын баҕар баҕар баҕарар тугун суох буоллаҕына тоҕо манна кэллин бар мантан диэ гыны баҕалар. Холобура мин бу күрэхтэһиигэ бастыахпын баҕарабын. Киинэ диэн күрэхтэһиигэ. Да? Ол күрэхтэһин холобур тугунан күрэхтэһээний? Финансово да буоллун, төһө маннык киинэм төһө маннык курдук оҥоһуллубутуттан буоллун, сценарийыттан да буоллун, төһө төһө маннык үчүгэйдик режиссуралыырбыттан, төһө крутой музыка оҥорорбуттан ити каждый Бириэмийэ да за каждую деталь маннык бириэмийэ ылбыккынан эмиэ буоллай. Бириэмийэ ылбыккынан төһө оннук крутой фестивальга баран кыттыбыккынан төһө маннык туохха барытыгар Оччо биир да киинэни көрбөтөөннө. Ото хим биир көрөбүн булай. Хим биир саха бүтэһик ханнык киинэни көрбүккүнүй? Бүтэһик бүтэһик ханнык киинэ көрбүппүнүй? Айта иннин көрбүтүн? Айта көрбүтүм. Айта үчүгэй. Айта нормальный. Степа Бурнашову олох туох кини бу индустрияҕа туох ой диэххэ сөп уонна кини кини маннык Бэйэтэ тугуттан көрүүлээх кини көрүүлээх уонна кини тугун ордоробун мин прорывнойун ордоробун олох ол оҕото диэххэ сөп ол оҕото хаһан тохтообот олох бара турар киниттэн улахан холобур ылыахха наада диэхинибин уонна а так маннык именно хаха кинитигэр хаһан даҕаны умнуллубат хаха кинитэ бу маннык буолуохтаах бу персонаж быһыытынан буллаҕына хаха кинитэ дьиҥнээх хаһылыы кинитэ кэскил диэхинибин кэскил бастакы чааһа иккис чааһа ити киинэ кэскил обраһа хаһан умнуллубаппыт уонна ханнык уонна Ол кэнниттэн кими өйдүүбүтүй диэ курдук вопрос. Ханнык персонаж баар киинэҕэ? Лооку тылын ньургуһун аттан. Ох, ол киинэ буотах. Тугуй ити? Телеспектакль диэххэ сөп. Киинэ спектакль диэ. Да. Ити киинэ буотах дии саныыбын. Кэскил киинэтэ оҕо дьон да буоллар, билигин да көрдөхпүнэ олох от начала до конца көрөбүн. Онтон туох музей киинэлэр диэн бааллар. Тойон кыл диэн киинэ баар дии. Тойон кыл олох үчүгэй. Идеята даҕаны, туга даҕаны, операторскайа даҕаны бэйэтин маннык туга международный аренаҕа хахлыы киинэ киинэни представляйдан сөп. Ото фестивальнай диэн уонна көрөөччүгэ диэн киинэ атын буолай. Атын аа. Холобур американскайдары ылар көрөгө буолаххына да. Холобур кинилэр хаччы киллэриэхтээх диэннэн ааҕаллар буолай. Да, оттон Уонна сүрүн ол бириэмэ Оскарга киириэхтээх диэн оҥороллор буолаа. Оттон бу Уонна холобура хаамар элбэх харчыны киллэриэх. Бу бюджетин уйунуохтаах уонна өссө элбэҕи өлөрүөхтээх диэн. Аха. Уонна билиҥҥи Оскар ылан көрүөххэ да, бу быйылгы Оскары уонна Оноро диэн киинэ лучший фильм, лучшая режиссура буолла, даже лучший сценарий буолла Уонна лучшая актриса. Да, түс сценарий, түс Оскар ылла. Аха. Уонна ити ити киинэ бар чэ тоһо киинэ дьаһаныбын мин. Олох тоһо киинэ билиҥ туох кинематографы башы иннигин да тардыбат ити киинэ хуоҕа да буоллар тугу да буоллар тин биир бу состояниенан хаалыы этибит. Тоҕо кыйбыта буолуо өчө? Эник диэн даже бэбэр эппиэт хатаан биэрбэтэ уонна обзор көрбүтүм. Кинопоиска обзор баар уонна ол даже кинопоиск сатаан эппиэт биэрбэтэ миэхэ. Бэйэлэрэ да сатаан эппэттэр, тоҕо биһи Оскар ыллыбытый диэн курдук. Холобура, Титаникка Оскар да, да. Титаник хаамай улахан бюджеттаах, хаамай крутой актердар ойнууллар, хаамай крутой большой маннык сооружение мировой тоққа хаамай улахан айылгыга тиийэн түһэр уонна хаамай элбэх кассаны ылар. Уонна аны кэлбэт киһини долгутар, олох кини бэйэтин киинитигэр киллэрэр, уонна уу тоҕуутун аҕалар, олох вдохновениен аҕалар уонна инник кини хайдах Оскар ылыа оһоҕой. Достоин Оскара бу таҕыстыбыт уонна «Я король мира» диэн хаһытыыр. Уонна да, Оскар ылла. Ну, биһи бары итэҕэйэбит кини Оскар ылбытыгар. Онтон бу Анора диэн тугуй? Это уонна тоҕо ити билиҥҥи киинэлэр тоҕо мөлтөхтөрүн билэбин. Тоҕо этэргин дьоннор наһаа маннык толерантноска охтон мөлтөөн хаалбыттар. Саахар баҕан иһииллэр, кола баҕан иһэллэр диэх хаһар холобура да. Уонна туохтан наһаа мягкай буолан хаалбыт. Интэн алтан. Барыта бэлэм. Да, барыта бэлэм. Наһаа то, наһаа комфортный условияҕа. Наһаа барыта үчүгэй буолан сөп, короче. Билигин буллаҕын киинэ манна хыппаан иһэр, хайаан иһэр. Онтон ол 90-е он сылларга бар шоло. Ото хаҕы киинэтэ тоҕо ити хайаатай? Кэнники кэмҥэ усайынан аатырдай, оннуттан ханнык баар фестивальга тиийдэҕин иһин биир тугу ылар Онтон биһи бэйэбит Тугун таптылар хахалар диэн Дьиҥинэн Якутский феномен диэн курдук этэллэр. Якутский феномен диэн дьиҥинэн үчүгэйдик буолар ик. Үчүгэйдик буолар ик диэханыбын дьэ буолуоҕа диэн маннык туох баар. Олох дьиҥнээх маннык киинэ оҥордубут диэн маннык именно бу киинэ олох крутой диэн туох тын дьиҥнээхтик кэлэрик. Олох Оччо оннук оҥоһулла илик диэн да. Оннук Олох аан дойду таһымыгар элбэх кассаны ылан хайаан. Оннук оннук туохха тиийэрбит чээнэ. Оннукка айаннаан иһэбит, оннукка баҕарабыт, оннукка үлэлиибит. Холобура мин оннукка баҕарабын. Дьэ дьиҥнээх киинэ оҥоробун, Оттон дьиҥнээх. холобур баҕаһынаан оннук киинэ холобур ити ол же Титаник дири холобурдахха Да, да оннук курдук оннук курдук киинэни устарга эйиэхэ холобур ну кыах биэрэллэр буолаа дии. Төһө хаччыны көрдүнэтэй уонна бу хайдах ханнык темаҕа ханныгы тугустуҥ этэ? Онтон бу билигин абааһыны буллаҕына бу абааһы бастыгы чааһын 1 200 коһуллум хап. Онно буллаҕына бу иннинэ хапсыһыны түөт аҥаарга устубуппут. Устубутум. Уонна түөт аҥаары хатаан распределии гыммакка, короче, инник туох, оттон хатаан буолуо да. Туох диэххэ Бу бу манна барыттаах, иннэ барыттаах диэн мин үчүгэйдик хатаан туттубатаҕым. Онтон буллаҕына бу абааһыны 1 200 каһыллым, просто съемкатыннара, постпродажам буолбакка. Онно буллаҕына дьэ хатаан маннык хаччын хатаан туттар буоллум именно киинэҕэ. Уонна именно бу иккиспэр, иккиспэр буллаҕына примерно 10 мөлүөҥҥэ олох үчүгэй киинэ устабын диэн мин билэбин. Уонна холобура эдэр режиссердар, туохтар иһин а биһиэхэ маннык хаччы биэрэллэрэ буоллар мин крутой киинэ устуом этэ дииллэр короче. Давай короткометражка уһул уонна дакаастаа үчүгэй киинэтэ оҥороргун диэ курдук. Эйиэхэ ким даҕаны маннык короче маннык 20 мөлүйүөн, 30 мөлүйүөн эйиэхэ маны туттарбыт уонна киинэ ким ким да инник диэбэт холобура да. Уонна инник диэн ытыллар. Биһиэхэ хаччы оһо, биһиэхэ хатаабаттар, биһиэхэ туох эрэ маннык табыллыбата. Үчүгэй сценарийда уһуруй. Үчүгэй үчүгэй кыркымтараска туол, үчүгэй дакаастаан крутой киинэ уһуларгын. Оччоҕуна биирдэ эйиэхэ маннык угуохтара, өссө биирдэ итэҕэйиэхтэрэ диэ курдук да. Онтон буллаҕына бу хапсыһыыны таһааран бараммын бу абааһы бастакы чааһын устаарыбын ынырыктык хаччы көрдөөбүтүм. Туох баар бизнесменнарга, строительнай компанияларга да буоллун киирэ сылдьыбытым. Возмездно хаччы да пожалуйста биир иэстээн хайаан ким да биэрбэт. Даже бу хапсыһыы маннык арый даҕаны успешно стримиҥҥэ таһаабыппыт. Кинопоиск, Иви, Окко. Онно ону кэлбэт киһи көрбүтэ, ону кэлбэт киһи суруйар. Уонна итини даже билбэттэр. Маннык туох итэ инник үчүгэй киинэ устан баран гарантия суох эйиэхэ аныгыскы киинэ хаччы биэрэттэрэ суоҕа диэн. Ол иһин буллаҕына бэйэм хаччыбар бу стримиҥҥэ атылаабыт хаччыбар буллаҕына абааһы бастакы чааһын 1 200 000 уһуллум. Уонна олох ити хаччытыгар быдан олох үчүгэй киинэ уһуллум дии саныыбын. Холобура, Дыгын Дархан 200 албыннааҕы полофон 246 миллион олбуталаах. 256 тыл. Оннук инник хаччынан, холобура мин быдан элбэх быдан үчүгэй киинэ устуом этиэмин мин билэбин. Уонна так Оччоҕуна төһө баҕарар бюджеттаах буоллахына интэриэһинэй киинэни устуохха сөп буолай. Ну, да, оннук курдук. Идея, да? Идея бар, сценарий бар. Уонна Сценарий үчүгэй уһуллуон наада. Ага. Уонна туох Артыыстар. Да, туох курдук, короче, маннык Команда. Холобура, эн хаччыллын, уонна ол хаччыгын буллаҕына именно бу маны сценарийбар туттабын, маны туохпар хайыыбын, бу туохпар пиротехникаҕа барар, бу наһаа элбэх холобура бу наһаа элбэх хаччыналан баран ити устар ньымаҕын ньыман да именно война и мир буолбакка да война и мир оҥоро сатаабакка быдан личный историяны холобур оҥорбута буоллар дыгыннарҕаҥҥа быдан табыллыа этэ. Ону дьаһаныбын мин. Уоннантан туох Ото ити буолбутун кэнниттэн төһөнү баҕар дьиҥинэн биир өттүнэн эмиэ сыыһабын тоҕо этэргин ити барыта буолла, ити киинник киинэ таҕыста, ити барыта элбэх баай фактор. Биир фактор буолбат итинник киинэ таҕыспыта. Элбэх фактор оонньуур маннык барыта маннык оонньоон, таххан уонна итини туох маннык тугунан бараҕыттар эмиэ мин өттүбүттэн эмиэ сыыһа буолуон сөп. Камни этухчилери. А, чужой огород проще. Маннык хаамыска бараар диэбит да. Сөп. Онуттан оччоҕуна билигин ол абааһы улахан эрэлгин ураан да. Ити улахан вселенной буолар. Ити бастакы чааспыт буллаҕына итиннэ хаамай тугу злодей, антагонист Гаврил Менкеров онньоото олох олох ону курдук онньоото именно сахалыы кинематографияҕа бастакы улахан злодейдан диэн этиэхпин сөп. Ээ, куһаҕан киинэ оонньуур диэн. Да, куһаҕан киинэ оонньуур. Кини наар били туохтарга сылдьар буоллаҕына. Аха, кини туох Үчүгэй оруолларга сылдьар буоллаҕына. Билигин куһаҕан киинэ оонньуур диэн. Билигин куһаҕан киинэ оонньуур, аха. Улен олох көрөөччүлэргэ фурор оҥоруо дии саныыбын. Именно как злодей, как маннык бэйэтин саҥа көстүүтүнэн, саҥа тугунан баршаны крутой гонятым. Съемка сылдьаммыт бары хаһан даҕаны бэйэм туохпар киинэ уһулар тапаньа буолбатаҕа. Маннык съемкалыы олоробутун олоҕо бары олох маннык ынтык соһуйбуттар олох. Онно дубль кэнниттэн ханнык да киинэбэр ханнык да даже саха саха кинематографиятыгар инник буолбатаҕа буолуо онтон стоп кэнниттэн бары таһым таһым таһыммыттара. Кини онньообутун кэнниттэн. Мин кэреп онньообун кэттин. Чо кэтэһэбит булай. Ата түгүнүн туһунан оттон ыҥырабыт да киинэҕэ. Улаата ыам ыйын ахсыс күнтэн таххарда. Туохха тахсар эбитти? Кыайыы юбилейигэр. Аҕуон сыллаах юбилейигэр таххар эбит. Очо эмиэ хэриин хэриигэйин кырытык таарыйар була да. Оттон маннык фантастическай буолан именно ити тугу таарыйан хэп аха. Билигин олох тематыгар тахкаға яһаныгын хайдалара. Сөп, эр санаа ох которго мактанабыт. Айыха мактал Былаанын толдум диэн, онуттан аны киинэни кэтэһэбит эрэ булай. Оннук, атыҥа болдум. Күндү көрөөччүлэр, аныскы көрсүөххэ диэри.